Aku tahu kehilangan dirimu. Bagus nian, Kak, suara kakak ni. Woi, Dek. Cuman lebih bagus lagi amen kakak bawa sepeda, bawa akuarium pempek itu nah, keliling komplek. Ya, tukang pempek? Nah, mentang. Wah, aku nak cerita, Dek. Apa tu, Bang Ami sekarang lagi hobi ngenjuk makan kucing liar-liar. Segala kucing liar ngenjuk makan kalu. Masa aku, kita nah manusia yang hidup ni, ngenjuk makan, apa dak yang butuhnya makan. Bener, bener juga. Nah, itulah dia tu. Ni lagu apa lagi kita, Dek? Iya, Bang. Wah, ya, mi, kanji mamang. Kate tempat lain apa? Nak cewekan, flyover apa sana? Jadilah depan rumah kamu ni romantis ya, Bang. Mana kucing-kucingnya? Panggil dulu. Oh, kan. Boleh lah, kamu buat dewek bukan makanan kucing ni, Bang? Beli, At. Ah, kapan yang kamu metu beli makanan ni? Itulah, At, mangkonyo, At. Sekarang kan ado Maxim Food and Goods. Jadi lebih mudah galo-galonyo. Oh, cak mano caronyo, Bang? Maxim Food and Goods itu selain kito untuk beli makanan, dio jugo pacak untuk belanjo di toko-toko. Oh, lah pacak. Becak makanan kucing ini, At. Pacaknyo itu? Iyo, hargonyo idak di-markup. Jadi hemat di kantong. Wih, beda nian dengan Robi. Iyo, Robi, At, sampai sekarang utangnyo belum bayar sama aku, At. Astagfirullahaladzim. Aku naiknyo. Laju ngomongi si Robi nih, ngapo ngomong itu? Tak tahu kursi ni, kursi gibah tu, Bang. Nah, ade, selain itu jugo, At, sekarang ini lagi ado kode promo Amier. Amier? Wah, nama kamu. Iyo, jadi kode promo Amier itu, kamu masukin kode promo itu, kamu dapat saldo 100.000. Pacak dipake 10% setiap transaksi. Oh, lumayan lah, Pak. Iyalah, pake Maxim Food and Goods. At, makin banyak kucing nih, At. Iyo, Bang, datang dah, Bang. Nah, At, lah, nak habis ini. Itu aja aku tuh. Pesen lagi ya, di Maxim. Ini, At, namonyo Jamal, ini Phantom, ini Lucy. Oh, ada namo kan? Iyo, ada nak kunjuk namo Pupun. Ah, makanan kucing, Kak, eh? Iya, iya, makasih, Kak, eh. Wih, gancangnya, Bang. Iyalah, mudah. Dan harganya bersahabat di kantong. Wow. Bang, yuk lah, Bang, bau meli. Ini Jamal, At, namanya, At. Ini Jamal. Iya. Nah, ini dia kucing ini. Kenapa? Dia ni makan iwak kita sekuali, Bah. Kuali? Iya, kuali habis. Kita yang semak ini tuh? Iya. Oh, lagi dulu kamu. Ambek dulu. Ambek dah. Rewang kan? Masukin lagi. Cepet, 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 cepet. Ah, rugi. Kamu lah ambek iwak nak makan ini pula. Ambek lagi. Itulah. Keluar ke dalam mulut. Keluar, keluar.